Вадалазы-ратаўнікі з Беларусі, Расіі і Казахстана правялі трэніроўкі ў Глыбоцкім раёне. Навучальны семінар прайшоў на возеры Доўгае, самым глыбокім у нашай краіне. Яго яшчэ называюць беларускім Байкалам. Удзел у семінары прынялі каля 60 спецыялістаў. Адпрацавалі бяспечныя метады пошукавых і аварыйна-выратавальных работ з рознай амуніцыяй. Складанасць у тым, што ўсе навыкі трэніруюць ва ўмовах экстрэмальна нізкіх тэмператур. Выратаванне пацярпелых, падводная рэзка і зварка металаў, пад'ём аўтамабіля са дна вадаёма, задачы розныя. Кожная з такіх сітуацый можа здарыцца ў рэальным жыцці, таму адпрацоўваць навыкі неабходна пастаянна. Сегодня здесь никто не соревнуется. Никто не бежит друг за другом, никто не хочет оказаться первее и так далее. Сегодня мы обмениваемся опытом. Станции организованы в таком формате, что любая отработка действий в каждой из майн сегодня, она применима не только для наших широт, для Беларуси, но точно так же, как и для Казахстана, и для наших коллег из Российской Федерации. Мы живем и работаем в Московской области, у нас не такие глубокие озера. Ну, максимальная глубина реальная, в которую мы ходили, это 22 метра. В водолазной практике и вообще в условиях глубина считается не только там вода, да, те же самые условия, та же самая нагрузка и тренировочные спуски барокамеры. А 100 метров тренировочные спуски барокамер стабильно проходим, никаких проблем не возникает. Водолазы всегда должны поддерживать свой статус, всегда тренироваться. Подъем машины, глубоководные спуски, спуски на тяжелом водолазном снаряжении. Это все применимо, это все необходимо для водолазов. Тем более, если встречаются три структуры МЧС, это даже очень хорошо, потому что где-то мы увидели новые. Падчас семінара вадалазы-ратаўнікі таксама ўзгадалі тэорыю, разгледзелі пытанні аховы працы і медыцынскага забеспячэння, вывучылі сучасныя віды амуніцыі, абсталявання і тэхнікі. Асобным пунктам аказання дапамогі калегам, якія апынуліся пад лёдам. Прафесійнае майстэрства ў тым, каб без страт справіцца з любой надзвычайнай сітуацыяй.